Gadewch i ni weddio. Diolch yn y Dduw unwaith eto am y fraint a'r cyfle sydd yma gennym i ddod o flaen dy bresenoldeb, o flaen dorseddfainc ac yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw hi, dy fod ti yn croesawu pechaduriaid fel ni, ac felly o Dduw i ni yn dod. Yn diolch i ti am yr Efengyl Sanctaidd, yn diolch i ti am y croeso i ni ddod fel dy blant ac yn dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno'n hamser i ti nawr bendithiau'r dydd yma, bendithiau'r oedfa, i ni'n gofyn ti'n helpu ni daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr di'n plith, tywallt ysbryd arno, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Dduw eich atgoffa o'r hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel yr Rhath. Cyhoeddiad arbennig nawr ar gyfer ein noson o gorolau fydd yn cael ei chynnal nos Iau sydd yn dod, Rhagfyr y trydydd, nos Iau Rhagfyr y trydydd am 7:30. Nawr wrth gwrs, ni ddim yn gallu cynnal yr oedfa yn yr adeilad, ond fe fydd yr oedfa ar-lein, recordiad o garolau Cymraeg a neges o'r Efengyl ar y diwedd. Felly, croeso i chi ymuno gyda ni nos Iau yma sydd yn dod Rhagfyr y trydydd am 7:30 ar ein gwefan. Hefyd, mae yna astudiaethau Beiblaidd egluro'r Efengyl ac myfyrdodau byr o emynau'r Efengyl. Ac hefyd, yn ystod mis Rhagfyr, fe fydd yna negeseuon byr o garolau'r Efengyl hefyd. Yn agosau at y Nadolig, fe fydd yna wasanaeth Nadolig ac ni'n cynnal y gwasanaeth honno ar noswyl y Nadolig, 11:15 y nos, ac yn bwriadu gorffen o gwmpas hanner nos wrth i'r Nadolig agosau. Nawr, gadewch i ni ddarllen o air Dduw. Darllen o epistol cyntaf Ioan, y drydedd benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Ioan penod 3 ar adnod gyntaf. Gwelwch pa fath gariad a roes y tad arnom fel yn gelwyd yn feibion i Dduw. O blegyd hyn nid edwyn y byd chwi, o blegyd nad adnabu fe ef. Anwylid, yr awr hon meibion i Dduw ydym ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn, eithir ni a wyddom pan ymddangoso fe y byddwn gyffelib iddo. O blegyd ni a gawn ei weled ef megis ac ymai. Ac ymai pob un sydd ganddo'r gobaith hwn ynddo ef yn ei buro'i hun megis ymai yntau yn bir. Pob un ar sydd yn gwneithu'r pechod, sydd hefyd yn gwneithu'r anghyfraith, o blegyd anghyfraith yw pechod. A chwi a wyddoch ymddangos ohono ef fel y dileiau ein pechodau ni, ac ynddo ef nid oes pechod. Pob un ar sydd yn aros ynddo ef nid yw yn pechu, pob un ar sydd yn pechu nis gwelodd ef, ac nis adnabu ef. O blant bychain, na thwylled neb chwi. Yr hwn sydd yn gwneithu'r cyfiawnder sydd gyfiawn, megis y mae yntau yn gyfiawn. Yr hwn sydd yn gwneithu'r pechod o ddiafol y mae, canis y mae diafol yn pechu o'r dechreuad. I hyn, yr ymddangosodd mab Dduw fel y datodau weithredoedd diafol. Pob un a aned o Dduw, nid yw yn gwneithu'r pechod o blegyd y mae ei had ef yn aros ynddo ef, ac ni all ef bechu am ei eni ef o Dduw. Yn hyn y mae'n amlwg plant Dduw a phlant diafol. Pob un ar sydd heb wneithio'r cyfiawnder nid yw o Dduw. Na'r hwn nid yw yn caru ei frawd, o blegyd hon yw'r genadwri a glwsoch o'r dechreuad bod i ni garu ein gilydd. Nid fel Cain, yr hwn oedd o'r drwg, ac aladdodd ei frawd, a phaham y lladdodd ef. O blegyd bod ei weithredoedd ef yn ddrwg a'r eiddo ei frawd yn dda. Na'r y feddwch fy mrodyr, os yw'r byd yn eich cysau chwi, na ni a wyddom ddarfod ein symud ni o farwolaeth i fywyd, o blegyd ein bod yn caru'r brodyr, yr hwn nid yw yn caru ei frawd y mae'n aros ym marwolaeth. Pob un ar sydd yn casau frawd, lleiddiad dyn yw, a chwi a wyddoch nad oes i un lleiddiad dyn fywyd rhagwyddol yn aros ynddo. Yn hyn yr adnabuom gariad Dduw, o blegyd dodi ohono ef ei einioes drosom ni, a ninnau a ddylem ddodi ein heinioes dros y brodyr. Eithir yr hwn sydd ganddo dda'r byd, hwn, ac a welo ei frawd mewn eisiau, ac a geio ei dosturi oddi wrtho, pa fodd y mae cariad Dduw yn aros ynddo ef. Fy mhlant bychain, na charwn ar ein gair nac ar dafod yn unig, eithir mewn gweithred a gwirionedd. Ac wrth hyn y gwyddom ein bod o'r gwirionedd, ac y sicrhawn ein calonau ger ei fronef. O blegyd os ein calon a'n condemnia, mwy yw Dduw na'n calon, ac i fe a wyr bob peth. Anwylid, os ein calon a'n condemnia, y mae gennym hyder ar Dduw.
A pha beth bynnag ofynom, yr ydym yn ei dderbyn ganddo ef, o blegyd ein bod yn cadw ei orchmynion ef, ac yn gwneithio'r y pethau sydd yn rhwng ei bod yn ei olwg ef, a hwn yw ei orchymyn ef. Gredu ohonom yn enw ei fab ef Iesu Grist, a charu ein gilydd, megis yr hoes ef ei orchymyn i ni. A'r hwn sydd yn cadw ei orchmynion ef, sydd yn trigo ynddo ef, ac yntau ynddo yntau. Ac wrth hyn y gwyddom ei fod ef yn aros ynom, sef o'r ysbryd a roddus ef i ni. Fydd y bendit Dduw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at y benod honno unwaith eto. Epistol cyntaf Ioan, y drydedd benod ar adnod gyntaf. Gwelwch pa fath gariad ar oes y tad arno, fel yn gelwyd yn feibion i Dduw. O blegyd hyn, nid edwyn y byd chwi, o blegyd nad adnabu ef. Wel, yr oedd bywyd yr awdur, Ioan, yn llawn rhyfeddodau. Ond eto, yr holl brofiadau anhygol yr oedd e wedi gael trwy gydol ei fywyd ac wrth iddo ddod at derfyn ei fywyd, mae e fan hyn yn datgan ei rhyfeddod o'r newydd. Rhyfeddod o'r hyn sydd yn wir ohono ef. Ei fod yn cael derbyn y fath arwyddion o gariad Dduw. Dduw y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Dwi ddim yn gallu disgrifio'r peth yn ei lawnder. Ei fod Ioan, yn cael ei alw yn blentyn i Dduw. Dwi ddim yn gallu dal nôl at y rhyfeddod yma. Ac o'n i ddyle hyn fod yn rhan o brofiad bob un Cristion. Os oes na rhai sydd yn gwrando, sydd yn proffesu ein bod ni yn Gristnogion, mae'n rhwydd ond diwe i gallu gwneud proffes ein bod ni'n Gristnogion. Mae'n ddigon hawdd. Mae'n dibynnu ar amgylchiadau o'n cwmpas ni. Os oes na elyniaeth tuag at yr Efengyl ei ffeidio, ond os nad oes na, mae'n hawdd iawn i wneud proffes ein bod ni'n Gristnogion ac yn gallu dweud, wel, ticio'r bocs pa mae rhyw holiadur yn dod, pa grefydd i chi Cristnogaeth, a mae hwnna'n hawdd iawn. Mae'n hawdd iawn i fe'n cam ymhellach, falle ymhlith teulu a yn y capel. Mae rhywun yn gofyn i chi, ydych chi wedi dod i gredu? Ydw, dwi wedi dod i gredu. Falle yn y gweithio ddim o'r hwydd, ond falle yn ddigon parod i ddweud, ydw, dwi'n Gristion, dwi'n mynd i'r capel. Falle bod hwnna'n gallu bod yn ddigon rhwydd. Ond y cwestiwn sy'n eisiau ni ofyn yw hyn. A ydych chi'n rhyfeddu at y ffaith eich bod chi'n Gristion? A yw e'n fater o syndod i chi? A yw e'n rhyfeddod i chi? A ydych chi'n synnu bod chi wedi cael dod yn Gristion? A bod chi yn ystyried y materion yma ac i chi methu dyrnad y beth. Mae peth y tu hwnt i'ch deall chi, sut gall un fel chi fod yn Gristion. Nawr, felly dyle fe fod. Fe ddylen ni fod yn rhyfeddu. Ac yna, mae yna rhyfeddod wedyn ni wrth i ni ddeffro bob bore ac wrth i ni noswylio gyda'r hwyr. Ein bod ni yn rhyfeddu, ein bod ni yn blant i Dduw, bod ni yn Gristnogion. A falle'n cofio nôl i'r adeg pan deithon ni'n Gristnogion. A'i fod yn fater o rhyfeddod ni'n bob tro. Bod ni ddim yn gallu deall y peth, bod ni ddim yn gallu esbonio'r peth, ond bod yn wir. Ond bod chi wedi rhyfeddu, bod chi wedi cael eich cymryd i fyny gyda'r peth. A ydych chi'n rhyfeddu bod ganddo chi ddiddordeb mewn pethau ysbrydol? Eich bod chi'n berchen a heddwch a Duw. Mae yna elfen yma yn yr adnod hon ac ymhrofiad Ioan ac ymhrofiad pob Cristion. Fel mae'r mynydd yn ei ddweud, a dwi'n ffeindio fi'n yn dyfynnu'r emyn yma yn aml iawn, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr, na bore, na ffrynhawn. Bod e fel sioc i ni, bod e'n rhyfeddol, bod ni, os byddech chi'n abo fi, byddech chi'n rhyfeddu hefyd. Dyna math o iaith i ni'n sôn amdano. I ni'n aml yn meddwl, dwi'n cofio chi fel blentyn bach ac yn un dyreidus, yn un drwg, neu falle'n waith, falle bod rwy'n yn dweud, falle dim dyreidus, dim drwg, chwarae o gwmpas, falle roedd na elfen cas yn hwnnw, ac roedd yn neud pethau na ddylse neud. A falle bod pobl yn gwybod amdano ni, ond pethau nhw'n gwybod y cyfan, bydden nhw ddim eisiau nabod ni. Ond oes na ryfeddod ganddyn nhw wrth edrych arno ni. Hwn wedi dod yn Gristion, bod e'n fater o ryfeddod, ond dim gymryd o sioc as i gano ni.
Fy mod i wedi cael ffydd i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A bod hwnna'n fater o ryfeddod. Os ych chi'n ceisiwr, os ych chi eto heb ddod yn Gristion eto, a bod chi heb cael y sicrwydd yna. Gai ofyn y cwestiwn yma, oes yna elfen o anobaith yno chi? Nad oes modd un fel chi dderbyn y fath fendithion. Falle bod chi yn gwangaloni, yn digaloni, yn dod am roi'r ffidil yn y to i'r ceisio yma. Bod chi'n meddwl does dim gobaith i rwy'n fel chi. Wel, fe ddylech chi deimlo felly, achos os teimlad felly, yna mae yna le i obeithio. Achos pan dderbyniwch chi faddeuant pechodau, fe fyddwch chi hefyd yn rhyfeddu sut yn y byd gafoch chi a chawdwriaeth. Achos dyna yw natur y Cristion. Os ych chi ddim yn gallu deall y peth, os ych chi'n rhyfeddu at y ffaith bod chi wedi cael dod o dywyllwch chi o leini, a o ansicrwydd i sicrwydd, os ych chi yn rhyfeddu at hyn, bod ganddoch chi heddwch, bod chi'n gallu mynd i gysgu yn os, yn pwyso ar yr arglwydd, a deffro'n y bore, yn gwybod bod eich enaid yn saff yn ei ddwylo fe, a bod e'n fater o ryfeddod i chi, dyna le ddylsech chi fod, ac os ych chi'n geisiwr, ddylsech chi fod yn meddwl, oes gobaith i un fel fi? Achos pan ddwch chi, fe fyddwch chi yn rhyfeddu. A dyna'r iaith y Cristion. Wel, yn gyntaf o'r adnod hon, hoffwn ni edrych ar y gair gwelwch ac yna'r galwad sydd i weld yma ac yna gwrthodiad. Felly gwelwch, galwad ac yn olaf yn drydydd gwrthodiad. Gwelwch pa fath gariad ar oes y tad arnom, fel yn gelwyd yn feibion i Dduw, o blegyd hyn nid edwyn y byd chwi, o blegyd nad adnabu efe ef. Ond ni ddylsyn ni wneud hyn yn amlach. A fi'n siŵr bod ni gyd yn eog o hyn. I aros am eiliad, i oedi, i ymdawelu, i edrych yn fanylach i'r hyn sydd yn wir ohonom ni, os i ni'n honni bod ni'n Gristnogion. Yr hyn sydd y tu ôl i'r gwirioneddau yma. Mae'r gair yn cynnwys, y gwelwch yma, mae'n cynnwys elfen o gyfarwyddyd. Gwelwch, arhoswch. Arhoswch am eiliad yn eich bywyd prysur chi. Oedwch, ystyriwch. Efallai bod chi wedi gwneud proffes ers blynyddoedd, degawdau bellach. Ond ydyn ni yn aros am eiliad ac yn ystyried yr hyn sydd yn wir ohonom ni. Ydyn ni wedi cael amser i gosod pethau o'r byd o neilltu. Edrychwch, mae'n dweud, fel betai chi'n edrych trwy microsgop. Chi'n gallu gweld yr gwyddonwyr yma yn edrych trwy microsgop ac yn edrych ar pethau. Maen nhw'n mynd yn fanwl yn dydyn nhw. Sylwi ar bob un manylun, y patrymau sydd i weld, y symudiadau sydd i weld. A maen nhw'n gallu dehongli'r peth. A felly dyle'r Cristion wneud i edrych yn ddyfnach, yn fanylach mewn i'r hyn sydd yn wir ohono ni. Yn edrych i weld effaith pob un mater bach ar yr enaid. I bob un manylun yn rhyfeddu wrth sylwi yr hyn sydd yn wir o'r enaid. A falle wrth edrych trwy'r microsgop ysbrydol yma, i weld pa mor frwnt ydyn ni, ac oedden ni. Yn llawn bydreddu, a chwant, a balchder, a trwy'r microsgop ysbrydol mae'n gweld yr hagrydd oedd yno. A falle tueddol o fod dal yno, achos pechaduriaid i ni. A fod yr hagrydd yn treiddio trwy bob agwedd o'n hyneidiau. A falle bod ni'n gweld y caledwch, y difaterwch, ac wrth ystudio'n fanylach yn rhyfeddu o feddwl, sut gall un fel fi dderbyn y fath bendithion? Sut fod e'n bosib? Sut oedd yn bosib i fi ddod i gredu yn y lle cyntaf? O weld y fath galedwch, a'r fath rhagrydd, a'r rhagfarn yn erbyn gair Dduw. Sut gall un fel fi fod yn Gristion? Ac yna wrth astudio'n fanylach. Yn elfen o edrych yma, y gwelwch yma, fel y cloddio am air. Nid falle symud y pridd i ffwrdd fan hyn fan draw o'r graig mewn modd ffwrdda hi, ond yma chi'n cael pobl yn chwilio am air. Mi fydden nhw'n canolbwyntio, yn palu, yn cloddio, yn chwysu, yn sylwi ar pob peth oedd yn sgleinio ac yn golchi popeth yn lam ac yn gwneud yn siŵr a dyn ni wedi dod o hyd i air. Y fath ymdrech wrth chwilio, ond nid yma dylse fod yn wir o'r Cristion. Y manylder yn ein haddoliad, y gofal wrth i ni edrych beth sydd yn wir ohona i.
Mae'n iawn falle bod rwy'n dweud, sy'n Gristion 10, 20, 30, 20 mlynedd yn ôl falle. Ond sawl gwaith ni wedi oedi ac ystyried, be sydd yn wir ohona hi? Ac yn edrych yn fanwl, ac yn gallu gweld y pechod oedd yna a'r anghrediniaeth, ac yn ar ôl dod i gredu a cael maddeuant a'r golchiad, ond yna i weld y crwydro cyson, y ffolineb, y gadael yr arglwydd i lawr, ac wrth i chi edrych yn fanwl, a gweld beth sydd yn wir ohonoch chi, ac yn mynd trwy'r microsgop, ac yn gweld pob un manylun. Bod ni'n rhyfeddu fy mod i yn blentyn i Dduw. A bod y peth yn fater o syndod a rhyfeddod fwy nawr nag yr oedd pan deithon ni gredu'n gyntaf. O, bod na fanylder yn chwilio mewn i'r peth. A fod yn arwain at gwir addoliad, yn diolch i'r arglwydd am ei holl fendithion i ni. Dyma fath o gwelwch sydd fan hyn. Mae'n rhywbeth i gymryd sylw ohono. Os nad ych chi'n Gristion, sylwch ar y pethau yma. Mae'r pethau yma'n anferthol, pethau yma yw'r pethau mwyaf yn y byd, y pethau pwysica mewn bywyd. Mae yn fater o fywyd y marwolaeth. Dyma'r pethau pwysica, a dyma i'r Cristion dylse fod y peth pwysica. Bod ni'n rhoi manylder yn yr edrych i mewn i'n bywydau ni, weld be mae'r arglwydd wedi wneud, a gweld ei drigarau tuag ato ni, a fod hwn yn arwain at addoliad, a gofal yn yr addoliad. Mae mor wahanol i beth ni'n gweld mewn proffes fodern. Ceir unrhyw fath o broffes heddi. Mae rhai pobl yn dweud, wel, cyn belled bod chi wedi dewis Cris i chi'n Gristion. O ble maen nhw wedi cael hwnna, dwi ddim yn gwybod. Ac yna chi'n gweld, maen nhw'n cael eu cyflwyno i ryw gapel, unrhyw gapel, sdim ots pa gapel, glywes i rhywun yn dweud. Rhywun efengyledd yn dweud, dwi'n llawenhau fod rhyw berthynas iddyn nhw yn mynd i gapel, ond nhw'n dweud, sa'n poeni pa fath o gapel, dwi'n falch bod nhw'n mynd i gapel. Ac edryches i arnyn nhw, meddwl, beth? Am be chi'n siarad? Roedden nhw'n llawenhau bod yr un yma yn mynd i gapel lle nad oedd yr efengil yn cael ei chyhoeddi'n bir ac yn lan, doedd dim gwir addoliad yno. Cyn belled o bod ni'n gallu gweld oedd pethau, o'ch chi'n meddwl ble mae'r rhain yn sefyll? Mae'r rhain yn cynrychioli rhyw fath o grefydd, dydyn ni'n mynd i weld yn yr ysgrythur, ond dim ots o'n nhw'n dweud, dim ots, dim ond bod nhw'n mynd i gapel. Wel, wrth gwrs bod ots. A dyna'r tragedi'r oes i ni'n byw ynddi. Y rhai sydd wedi dod i gredu ac efallai wedi colli'r weledigaeth, maen nhw'n dweud does dim ots. Cyn belled bod na gapel, bod na feibl o ryw fath, dim ots sut gyfieithiad yw e, dim ots be chi'n canu, sut chi'n canu, pa donau chi'n canu. Ond dim dyna be ni'n gweld fan hyn. Mae yna elfen o chwilio mewn i'r peth yma, a'i fod yn ofalus am y peth yma, i weld beth sydd yn wir am ein proffes ni, beth sydd yn wir am ein iachawdwriaeth ni, i edrych mewn i bob un manylun, ac i weld bydreddi'n calonau ni, ac i gweld mawredd a sancteiddrwydd yr arglwydd a'i lendid a'i byrdeb, ac yn arwch y ddau at ei gilydd, unwch y ddau at ei gilydd, ac a beth sy'n digwydd, fe ddylech chi blygu lawr mewn addoliad. Mae'n parchedig ofn, a be mwyn wneud, arwain chi at gwir addoliad. Ac i chi'n fanwl iawn wedyn i ofalus. O Dduw, helpa fi, fy mod i'n darllen y gair sydd fwyaf cywir. Helpa fi ddarllen y gair yn y ffordd fwyaf cywir. Helpa fi weddio yn y ffordd fwyaf parchus. Helpa fi ganu yn y ffordd sydd ddim yn tynnu sylw at fi fy hun, sydd ddim yn gnawdol, sydd ddim yn fydol. Helpa fi dy ddyrchafu di. Dyna yw canlyniad pan mae gwir gwaith yr arglwydd yn yr enaid. Ond heddi ni'n gweld caniateir unrhyw fath o gredoau. Dim ots ar athrawiaeth. O, mae mor bechadurus. O feddwl rhyfeddod yr hyn sydd yn wir ohonom ni. I ni'n eiddo'r fath fendithion yng Nghrist Iesu. Pechaduriaid fel ni. Rhai sydd wedi ei wrthod dro ar ôl tro. Wedi gwrthod ei drigareddau tuag ato. A dal ei fod wedi'n maddau ni. Os dylsai y Cristion edrych yn fanwl i'r hyn sydd yn wir ohono yng Nghrist. Gai gyfeirio at yr rhai sydd ddim eto yn Gristnogion. Chi sydd yn ceisio. Chi sydd dal tu allan i'w deyrnas. O, deffrwch chi hefyd. O, na fyddwch chi'n eistedd i fyny. Edrychwch chi hefyd yn fanwl i'r materion hyn. Os ydy'r Cristion fod i edrych yn fanwl a rhyfeddu mewn syndod at yr hyn sydd yn eiddo ohono, o fe ddylsech chi ddilyn yr un patrwm. Rhyfeddwch chi, edrychwch chi. Falle nad ych chi'n teimlo bod gobaith i chi
Y mae hyn yn fwy o reswm i chi ddyfalbarhau i edrych yn fanylach os bu i rai fel ni dderbyn iachawdwriaeth yna mae'n obaith i chi. Sawl un wrth geisio cyfiawnhau ei hangrediniaeth. Cyfiawnhau ei dewis i droi at y byd yn llwyr a throi cefn ar grefydd ac ar yr arglwydd Iesu Grist. Sawl un sydd wedi defnyddio'r esgus yma ei bod nhw wedi ceisio ac wedi chwilio ac wedi edrych ond heb ddarganfod. Ydych chi wedi gwneud hynny? Dwi wedi clywed pobl yn dweud fe dries i fe. Pobl yn dweud fe wyddies i sawl gwaith. Fe geisies i. Fe ddes i'r cwrdd. Fe roddes i gyfle i'r efengil. Yn gai ddweud wrthych chi naddo. Peidiwch a dweud celwydd o flaen Dduw. Fe fyddwch chi'n atebol am hynny. Mae'n amhosib eich bod chi wedi ei geisio. Y ceisio chi'n sôn amdano yw ceisio ffwrdd â hi. Yw ceisio mwyn cael cyfiawnhau un troed yn y byd ac un troed yn yr eglwys. Rhyw fath o yswiriant ysbrydol i chi moyn. I chi eisiau gallu cario ymlaen gyda'ch anfoesoldeb a'ch balchder a'ch bedolrwydd a'ch dulliau o fyw yng nghanol y byd. Ond hefyd chi eisiau cael yr yswiriant yna fod yr enaid yn saff i tragwyddoldeb. Gai ddweud hyn, nid ceisio yw hynny. Ond os i chi wir wedi ceisio, fe fyddwch chi'n dod o hyd. Mae'n amhosib i chi beidio. Peidiwch a siarad y fath iaith, y fath ddwlu. Mae waith na dwlu, mae'n rhyfig. Nid oes un enaid erioed wedi methu a darganfod iachawdwriaeth, heddwch a Dduw. Nid oes un erioed wedi ymholi a pheidio derbyn yr hyn y dymunau enaid. Does dim un wedi methu. Pob un a ddaw ad Iesu Grist, ni fydd beth yn ei gwrthod yn ar addewid, a dyw Dduw ddim yn gallu torri addewid. Mae e'n derbyn pechaduriaid, os ydyn ni geisio fe yn cloddio edrych, yn galw, yn pledio. Dyfalbarhewch, ac fe fyddwch chi hefyd yn rhyfeddu at y canlyniad, bod croeso i bechadur fel chi. O, na fyddwch chi'n dyfalbarhau. Dyfalbarhewch yn y ceisio. Be bynnag yw'r un drwg yn sibrwd i'ch enaid nawr. Pidwch a gwrando. Dyfalbarhewch. Ceisiwch, edrychwch mewn i'r pethau'n fanwl. A fe fyddwch chi maes o law yn rhyfeddu at yr hyn sydd wedi digwydd i chi. Gadewch i ni symud ymlaen yr alwad yma. Gwelwch pa fath gariad ar oes y tad arnom, fel yn gelwyd yn feibion i Dduw o blegyd hyn nid edwyn y byd chwi o blegyd nad adnabu e fe ef. Gwrandewch a beth ddywed Spurgeon. Fe ddywedodd Spurgeon fod ein hael enedigaeth a'n mabwysiad yn wirthiau dyrys o ras. Yn glwstwr o ryfeddodau wedi ei cywasgu yn un. Mae'n anhygol, dwi. Gai ddweud na to. Fod ein hael enedigaeth a'n mabwysiad yn wirthiau dyrys o ras. Mae'n ei disgrifio nhw fel clwstwr o ryfeddodau wedi cywasgu yn un. Ail enedigaeth a mabwysiad. Mae'n rhyfeddu at y ffaith i rai fel ni cael ein galw yn feibion i Dduw. Dyna be mae Ioan yn rhyfeddu. Mae Ioan wedi oedi am eiliad ac wedi methu atal ei hun rhag bloeddio allan. Gwelwch, drychwch i ni'n blant i Dduw. Yr holl alluog, yr un sydd wedi creu y byd, bod ni yn blant i Dduw. Rhyfeddwch. Yn y gwreiddiol, y mae'n pwysleisio yn gelwyr yn feibion i Dduw a'n bod felly nawr. Chi'n blant i Dduw nawr. Os ych chi wedi dod at droed y groes ac wedi derbyn yr hoddion, y bendithion sydd yng Nghrist Iesu, yna rydych chi nawr yn feibion i Dduw. Chi sydd yn ceisio nawr. Gall hyn fod yn wir ohonoch chi cyn diwedd yr oedfa hon hyd yn oed. Fe allwch chi fod yn blentyn i Dduw cyn diwedd yr oedfa hon. Mae yn un peth i ni alw'n hunan yn blant i Dduw, ond fe'n fater arall i Dduw ein galw ni yn blant iddo ef. Mae'n fater o syndod, rhyfeddod. Ioan 17 adnod 21. Fel y byddont oll yn un megis yr wyt ti, y tad yno fi a minnau yno ti, fel y byddont hwythau yn un ynom ni, fel y credor byd mae tydi am hanfonais di.
Matthew 5:9, gwyneu byd y tangnefeddwyr, cynnes hwy a elwyr yn blant i Dduw. Rhufeiniad 8:15, cynnes ni dderbyniasoch ysbryd caeth yw drachem ni beri ofn, eithir derbyniasoch ysbryd mabwysiad, troi'r hwn yr ydym yn llefain Aba Dad. Dyna chi gadernid. Pan fod y diwdod, y tad a'r mab a'r ysbryd glân, yn ni'n galw ni yn blant iddo fe. Mae yn ni'n galw ni'n blant. A pan y mae'r diwdod yn ni'n galw ni'n blant iddo, does dim newid i fod. Ni all yr arglwydd newid i feddwl. Fe ni all ail ystyried. Mae ddewid hyd rhagwyddoldeb. Ond nid yw'n gysur. Achos wrth i'r blynyddoedd fy'n heibio, falle bydd ni'n mynd trwy cyfnodau o amheuon a crwydro. Mae'r un drwg yn dod a sibrwd a trial tynnu ni'n bellach i ffwrdd. Ond os ni wir wedi dod yn blant i'r arglwydd, i ni'n blant i'r arglwydd hyd rhagwyddoldeb. Does dim byd yn newid hyn. Mae'r cariad yma tu hwnt i'n hymgyffred. Mae'r darlun fel person efallai, fel un yn edrych ar ei elyn. Dychmygwch chi rhywun sydd â gelyn ffyrnig iawn, rhywun sy'n ei cysau nhw. Un sydd wedi'ch gwrthod efallai, wedi gwawdio, cysau, dirmygu, twyllo, falle wedi dwyn ohonoch chi, wedi'ch niweidio chi, wedi dweud celwydd amdanoch chi, parddio chi, wedi wneud y fwyaf drwg posib. Dychmygwch, y person hwnnw, yr un sydd wedi ei dramgwyddo, yn mynd trwy'r broses o fabwysiadu'r gelyn. Yn ei dderbyn fel mab. Yn gyfreithlon felly, mynd trwy'r broses a cael y dogfennau pwrpasol, ac mae lawr ar bapur fod y gelyn hwnnw oedd wedi gwneud gymaint o ddrwg nawr yn fab iddo. Dychmygwch. Dwi'n anodd dychmygu'r peth, yn diwy. Ond mwy na hynny, fod yr un gafodd ei dramglwyddo, nid yn unig yn gyfreithlon felly, yn derbyn hwn fel un mab wedi fabwysiadu yn eiddo'n rhan o'r teulu, ond yn ei drinau fel mab, yn ei dderbyn mewn i'r teulu, yn ei garu fe, yn ei fynwesu fe, yn gadael iddo gael y cyfan yn ei etifeddiaeth iddo fe. Ac yn gadael iddo fwynhau pethau hyd yn nawr cyn bod yr etifeddiaeth yn dod i rym. Ac yn ar ôl iddo fe adael bydd yr etifeddiaeth yn dod yn llawn iddo, ac yn rhoi popeth iddo, ac yn maddau'r cyfain iddo. Mae'r pethau tu hwnt i'n dychymyg ni yn faterol, yn ddynol, yn y cnawd i ni fel pobl wneud hyn i rywun arall. Chi'n gallu dychmygu'r peth, ond dyna be mae'r arglwydd wedi wneud. Ond dyna be mae'r diwdod wedi wneud. Emyn arall, dyma gariad fel y moroedd, tostyr ieithau fel y llu, marw i brynu'n bywyd ni. Dyna be mae wedi wneud. Tywysog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio, chofio amdano. Dyna be mae Ioan yn dweud. Pwy all beidio a chofio amdano. Pwy all beidio a threithi ei glod. Ioan ddim yn gallu stopio un. Rhaid cyhoeddi'r peth, dyma gariad nad a'n angof, tra fo nefoedd wen yn bod. Bydd ni byth yn anghofio dyma leddol sy'n ei fod sawl un sydd yn gwrando nawr, sydd yn proffesia wedi ers blynyddoedd, sydd wedi colli'r sbarc honno, sydd wedi colli'r fflach yna, yr rhyfeddod yna, diolch i ti, yr holl alluog Dduw am yr efengil sanctaidd, am faddau i fi. Fi sydd wedi bod a troi cefn, fi sydd wedi crwydro, diolch am iachawdwriaeth. Canes felly y caro Dduw y byd, fel yr hoddodd ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ond caffael ohono fywyd rhagwyddol. Ond nid yw hyn wir, y mae'r cyfan o ras o gariad y tad, a'r mab, a'r ysbryd glân, o gariad anheiddiannol y diwdod, tuag atom, ei bod yn ein galw'n Meibion i Dduw. Byddai hwn yn rhyfeddod i cael ein galw yn blant i Dduw, petawn ni ddim wedi pechu hyd yn oed, byddai fe'n fater o rhyfeddod, petawn ni'n berffaith yn cael ein galw'n blant i Dduw. Ond mae e'n fwy o rhyfeddod, o feddwl am ein pechodau, am ein camweddau. Mae'n tu hwnt i ddisgrifiad.
Y gwirthiau yma roedd Spurgeon yn ei ddisgrifio fod ein hael enedigedd a'n mabwysiad yn wirthiau dyrys o ras, yn glwstwr o ryfeddodau wedi cywasgu yn un. Ein bod yn cael ein mabwysiadu, y cyhoeddiad cyfreithiol hon. Ein bod ni yn blant i Dduw. Dyna chi ddatganiad. Ein bod ni rhai sydd wedi dod at Grist. Yr rhai sydd wedi bod at y groes, bod yna gyhoeddiad. Ein bod ni'n blant i Dduw. Ac yn yr ail enedigaeth, y weithred ysbrydol honno, lle derbynio mewn natur. Yn blant iddo fe, bod yr hedyn o fywyd sanctaidd wedi blannu yn yr enaid. A fod bywyd ysbrydol yn tyfu, ein bod ni nawr yn aelodau o'i deulu yn etifeddion. Fod yna wyrth wedi digwydd, rhywbeth allanol i ni wedi digwydd, nid ein dewis ni, fod y wyrth yma wedi digwydd, yr ail enedigedd yma, fod yr ysbryd wedi plannu hedyn yn yr enaid. Ein bod ni wedi dod o dywyllwch i oleuni, o farwolaeth i fywyd, fod yna natur newydd yno. Ga i ofyn, a oes gwyrth felly wedi digwydd i chi? A di'ch proffes chi yn unrhyw beth tebyg i'r gwyrth sydd i'w gael fan hyn? Y wyrth o ail enedigaeth a mabwysiad, yn waith o ddifri. Mae nid chi oedd yn dewis, ond bod rhywbeth rhyfedd wedi digwydd, a bod chi'n rhyfeddu, ac yn rhyfeddu, ac yn rhyfeddu, ac yn cael syndod i feddwl yr hyn sydd wedi digwydd i chi. A ydych chi wedi dod i weld eich diffyg heiddiant? A oes rhywbeth wedi digwydd na allwch chi roi mewn geiriau? Rhywbeth o ddifri wedi ymyrryd yn eich enaid? Oes yna gariad yno chi nawr tuag at eich tad nefol? Eich bod chi eisiau blesio fe fel eich tad? Dyna beth yw'r Cristion. Mae yna wyrth wedi digwydd. Doedd Ioan, doedd ddim yn gallu rhoi dim yn eiriau, mae'n dweud gwelwch pa fath gariad. Mae'n rhyfeddu at y peth. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn olaf yn drydydd y gwrthodiad yma. Gwelwch pa fath gariad ar oes y tad arno. Fel yn gelwyd yn Meibion i Dduw, o blegyd hyn nid edwyn y byd chwi, o blegyd nad adnabu e fe ef. Pan fod y fath wyrth wedi digwydd? Pan fod troedigaeth wedi digwydd? Pan fod achubiaeth yn brofiad i chi wedi gael? A fod yr arglwydd wedi dod a wedi gweithio ar eich enaid, wedi agor llygaid eich enaid, wedi dangos i chi eich pechod, wedi dangos i chi eich bydreddu, ac yna wedi dangos i chi fod yna faddeuant i'w gael yn Iesu Grist, fod yna olchiad i'w gael yn ei waed ef, bod maddeuant i'w gael wrth ddod a droed y groes a phledio am drigaredd. O, pa mae hwnna wedi digwydd? Fel mae'r ymynydd yn dweud o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Torod gwawr ar fe enaid a tebwyd fy nghri. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Gwyrth! Ac o ganlyniad i'r wyrth hon, i wyrth fel hon, beth fydd yn digwydd? Fe fydd na wrthodiad o'r byd. Ydy'r byd ddim yn mynd i ddeall, ni allant ddeall. Mae'r byd yn ddall, fel yr oeddem ni yn ddall gynt. Ond nawr i ni yn greaduriaid newydd, ac felly yn aelodau o deyrnas gwahanol iddyn nhw. Y mae'r byd dal wedi eirioli gan un gormesol yn ei cadw mewn caethiwed pechod. Y mae'r un drwg yn gwneud hyn, ond nawr y mae'r Cristion, yr un sydd wedi dod at Grist, fel mae Ioan 1:12 yn dweud, ond cynifer ac ei derbyniasad ef, fe aroddus iddynt allu i fod yn feibion i Dduw, sef i'r sawl a gredant yn ei enw ef. Os ych chi wedi derbyn rhodd o ffydd, i chi wedi cael dod yn feibion i Dduw. Mae'r arglwydd wedi rhoi y gallu i chi fod yn feibion i Dduw. Gwaith o ddifri yw e. Yr rhai sydd trwy ffydd yn ymddiried yn yr arglwydd. Ond mae popeth wedi newid, mae gwyrth wedi digwydd. Mae'r gogwydd bellach tuag at sancteiddrwydd, ymwahaniad o'r byd. Nid yw yn aberth iddo droi o'r byd. Dyw hynny ddim yn rwystyr bellach. Falle roedd e gynt wrth i chi geisio, ond nawr chi wedi gweld gwacter y byd, chi wedi gweld eich pechod, chi wedi gweld peryg y byd ar yr enaid. Ac dyw e ddim yn aberth i chi, i droi cefn ar y byd, ar gyfeillion y byd.
Pa maen nhw'n eich dirmygu chi yn eich gwawdio chi. Mae'r Cristion yn barod i dderbyn gwawd y byd a gwrthodiad y byd. Dyn nhw ddim yn deall. Na dydyn dyna nabod yr arglwydd. Dyna beth ni'n darllen fan hyn. Dydyn nhw ddim yn nabod yr arglwydd. Dyn nhw ddim yn ei adnabod e. Ac felly dyn nhw ddim yn ein deall ni. Dyna pham. Dyn nhw ddim yn deall ni achos dyn nhw ddim yn nabod yr arglwydd. Ac felly fe fi'n awawdio, ond yw hwn ddim yn feichus i'r Cristion. Mae yn fraint. Ioan 17 adnod 25, y tad cyfiawn, nid adnabu'r byd ydi eithir mi a adnabym, a rai hyn a wybu mae tydi ym hanfonais di. Dydyn nhw ddim yn deall. Gai ofyn i chi, ble i chi arni? Os i chi'n blant i Dduw. O na fydden ni gyd heddi yn oedi ac yn ystyried, yn dod yn fwy ymwybodol yn ddyddiol o'n mabwysiad. A rhyfeddu mwy o'r hyn sydd yn wir ohonom. O na fydden Duw yn rhoi gras i ni. I eistedd ac ystyried nawr. Ein bod ni yn blant i'r holl alluog Dduw. Ein bod ni'n eiddo yn etifeddion. Bod yr holl fendithion yma i ni yng Nghrist Iesu. Y byddem ni yn byw yn siarad ac yn ymateb fel un o deulu Duw. O Dduw, helpa ni. Helpa ni fod yr hyn dylsem ni fod. Yn byw bob un dydd yn fywydau o ddiolchgarwch am iachawdwriaeth, am yr ail enedigaeth, am y mabwysiad, am y ffaith ein bod ni'n feibion i Dduw. Gai ddweud hyn os ych chi yn ceisio heddi. O na fyddech chi'n dod at droed y groes a gweld cariad y diwdod yn llifo lawr ar y groes. Y camwch i mewn i'r ffynon o waed Iesu Grist a derbyn y golchiad a'r maddeiant sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. O na fyddech chi'n dod. Ac wrth gamu mewn i'r ffynon. Ac wrth i chi cael eich golchi a'ch maddau. Wrth iddo rhoi clogin cyfiawnder i'ch gorchuddio chi'n llwyr. Fe fyddwch chi'n rhyfeddu. Fe fyddwch chi'n syni. Sut gall hyn fod yn wir, ond mae'n wir. Sut gall hyn fod i un fel fi? Fy mod i yn blentyn i Dduw. Gwelwch pa fath gariad a roes y tad arnom. Rai fel ni. Gwelwch pa fath gariad a roes y tad arnom. Fel yn gelwyd yn feibion i Dduw. O blegyd hyn nid edwyn y byd chwi. O blegyd nad adnabu efe ef. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.